nakita tayo kakaibang nilalang mga idol. Yun. Ano kaya yan, idol? Bubulutin natin idol. Yun. Itinan natin pala. Ano ba yan? Dalag? Hindi ko lang alam idol kung ano to. Pagkadalag yan. O hito, mag-ingat ka. Idol, baka ano. Yan, nawakan ko yung buntot idol. Ya! Ah! Ay, bato man, Oh. bato. Ah! Bato ata eh. Hindi, parang may buntot idol eh. May buntot to. Grabe. May buntot. May buntot. May buntot. Nawakan ko yung buntot idol. May buntot yung bato. Hindi Basta yan may bato. buntot, Kasi idol. may buntot eh. May buntot eh. Ya! Ah! Ah! Grabe. Ah, turtle. Turtle pala. Idol. Akala ko'y bato. Nahawakan ko yung buntot. Wow. Grabe. Napakalaki idol. Napakalaki yung buntot. Oh, kita niyo Ay, mga nahiya, idol. Grabe. nahiya, nahiya. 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 Pumasok. Nahiya pa eh. Hawakan mo kaya ang ulo, idol. Buntot niya, idol. Yo.